Уе хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ бахӕццӕ сты комлӕгӕты цы альпинисттӕ баййӕфтой хъыгдард, уыдонмӕ. Цавӕр ӕххуыс райстой ныридӕгӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Тӕркъӕвдайы аххосӕй цалдӕр уынджы дон раивылд. Бынаты кусынц спецэкосервисы специалисттӕ. Что сын хъуамӕ уа хорз аттестат. Уыдон сын кой, уӕд бацӕудзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕм. Цӕгат Ирыстоны йӕ тӕмӕн ис ахуырадон уагдӕттӕм курдиӕттӕ исыны компани. Ацы аз сӕ нымӕц цас у абитуриенттӕн ӕмӕ цавӕр ног дӕсныйӕдтӕ ис равзарӕн? Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ райсом сӕрмагонд вертолетыл раласдзысты комлӕгӕты цы туристтӕ фесӕфтысты, уыдоны. Фӕхӕццӕ сӕ кӕндзысты Джызӕлы онг, уырдыгӕй та медицинон уагдӕттӕм. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ боныхъӕд тӕхынӕн уыдзӕн хорз. Фӕнысан кӕндзыстӕм, альпинисты ӕнӕниздзинады уавӕр бынаты кӕй сбӕрӕг кодта, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты дохтыр бакодта сын фыццаг медицинон ӕххуыс. Ныридӕгӕн специалисттӕ агурынц, кӕм бахсӕвиуат кӕной, ахӕм ӕдас ран. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр иуварс кӕнынц тӕрккъӕвда ӕмӕ тыхджын дымгӕйы фӕстиуджытӕ. Ӕрдздых фылдӕр бахъыгдардта Ирыстойнаг район. Магкаты Зураб ӕмӕ Шмулевичы номыл уынгтӕ та доны бын фесты. Спецэкосервисы кусджытӕ фӕндӕгтӕ стыр быронӕй сыгъдӕг кӕнын райдыдтой знон. Аластой хъӕд ӕмӕ дуры 400 тоннӕйы бӕрц. Бынаты ис техникӕйы астиуӕг ӕмӕ 20 специалисты. Ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ иууылдӕр иуварсгонд ӕрцӕудзысты. При наступлении светлого времени суток, значит, мы приступили к более тщательной уборке, уже подробной, по прилегающим улицам Шмулевича и Макаева. Вы видите, осадки продолжаются, то есть прогнозировать на данный момент сложно. Афӕдзы райдианы республикӕйы фадынӕг рабӕрӕг 31 адӕймагмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ иртӕст ӕрцыдысты лабораторон хуызы. 18 адӕймаджы сты медицинон уагдӕтты рынчынты хсӕн, 22 сывӕллӕттӕ. Ӕппӕтӕн дӕр сӕ буары тӕвд бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕм хизы, риссы сӕр, сӕхи ӕнкъарынц лӕмӕгъ. Ӕртӕ-фондз бонмӕ та буарыл фӕзыны лыстӕг тӕппытӕ. Рынчынтӕ прививкӕгонд не сты. Уавӕр хынцгӕйӕ бӕстӕ ӕмӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыртӕ бафыстой бардзырд иммунизаци саразыны фӕдыл. Уый у фӕндонмӕ гӕсгӕ вакцинаци ацӕуӕн ис лӕвар. Действенная профилактика является только вакцина профилактика. Если ребенок привит, то, конечно, может развиться заболевание, но оно никогда не будет протекать тяжело, не будет развиваться осложнений. По каждому случаю заболевания проводится эпидемиологическое расследование, в очагах проводится комплекс противоэпидемических профилактических мероприятий, выявляется круг лиц, которые контактировали с заболевшим, то есть это высококонтагиозное заболевание. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ фӕсте аззадысты ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕм исӕн кампани йӕ тӕмӕны бацыд. Фӕсивӕд ӕвзарынц алыхуызон здӕхтытӕ – разамынд, дизайн, туризм. Уӕдӕ кусӕг дӕсныйӕдтӕм дӕр се ргом бирӕтӕ аздӕхтой. Астӕуккаг профессионалон ахуырады уагдӕттӕ цавӕр ногдзинӕдтӕ бацӕттӕ кодтой абитуриенттӕн, уый радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Исӕн компанийӕ тӕмӕны бацыд, тыргъы сӕ радмӕ лӕууынц 10 лӕппу ӕмӕ чызджы. Фӕсивӕд хъуамӕ бацӕуой Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникуммӕ. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Гуцаты Зӕринӕ дӕр. Ногхъӕуы скъолайы каст фӕци фараст къласы. Ныр йӕ цард фӕнд кӕны бӕрзонынадимӕ сбӕттын. Равзӕрста барадхъахъхъӕнынады здӕхт. Ацы ахсджиаг бон йӕ мад Фатимӕ дӕр ис йӕ фарсмӕ. Фӕнды йӕ мӕнӕ цӕмӕй юрист суа ӕмӕ дарддӕр йӕ фӕндагыл милицӕ цӕмӕй куса, афтӕ фӕнды. Уже рагӕй йӕ зӕрдыл ис. Йӕхӕдӕг ӕй ссардта, интернетмӕ бахызтис. Хуыздӕр кӕм у, мӕнӕ ацы техникум ӕрлӕууыдис. Арӕзтадон техникуммӕ цӕугӕйӕ фӕсивӕд ӕвзарынц ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ дӕр. Ныртӕккӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 100 абитуриенты. Ардӕм ахуыр кӕнынмӕ цӕуынц Цӕцӕн, Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕтӕй дӕр. Бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттын хъӕуы ӕрмӕст сфӕлдыстадон дӕсныйӕдты факультеттӕм. Сӕйрагдӕр у аттестаты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн. Цас фылдӕр уа, уыйас бюджетмӕ бахауыны гӕнӕнтӕ дӕр фылдӕр сты. Хӕдзӕрттӕ чи аразы, ахӕмтӕ хид чи аразы, ахӕмтӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ фесты техникум, механиктӕ, машинӕтӕ чи цалцӕг кӕны, юристтӕ ӕрфӕуыдзысты, ахӕмтӕ специальность дӕр нӕм ис, архитектортӕ уже цалдӕр азы рауагътам, ӕмӕ сты тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ӕртӕккӕ исӕм дизайнер специальность дӕр, ӕмӕ уый дӕр уыдзӕни тынг хорз специальность. Архитектортимӕ иумӕ республикӕйы чи хъӕуы, ахӕм специальносттӕ иууылдӕр. Йӕ экзаментӕ аз дӕтдзысты архитектортӕ. Архитектортӕ дӕттынц экзамен, уый тыххӕй ма уыдон сты творческий специальность, ма хъуамӕ радтой рисунок. Уый сын уыдзӕни. Что сын хъуамӕ уа хорз аттестат. Уыдон сын кой, уӕд бацӕудзысты ӕмӕ ахуыр кӕндзысты тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ кӕд ӕппӕт факультеттӕм дӕр курдиӕттӕ фаг ис, уӕддӕр аразӕджы дӕсныйад фӕсивӕды ӕппӕтӕй тынгдӕр цымыдис кӕны. Дзырдӕн техникумы агуыридурӕй амайынӕн, къултӕ сӕрдынӕн ӕмӕ бирӕ ӕндӕр куыстытӕн ис хъӕугӕ ӕрмадзтӕ. Дзгойты Ольгӕ ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы архитекторыл. Уый дӕр ацы аз практикӕ кӕндзӕн нырыккон ӕрмадзы. Что мы прошли теоретически на первом и на втором курсе, мы будем это проходить практически на третьем курсе на компьютерах, то есть мы будем проектировать здания и сооружения в цифровом формате. Я всем советую поступать в этот техникум, потому что здесь очень профессиональный коллектив, и вы в будущем получите не только профессию, но и работу. Экскурсион балцвӕдтӕ саразын ӕмӕ уазӕгуарзондзинады ахуыртӕм байхъусын. Сентябры ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл арӕзт ӕрмадзтӕ ахуыр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы студенттӕ дӕр. Исӕн къамисы агъуысты уӕгъд бынат не ссардзынӕ, сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттынмӕ бонмӕ ӕрбацӕуынц 40 абитуриенты. Специальности у нас в этом году, конечно, появились новые, ну, такие как, например, технология продуктов питания животного происхождения. Оказалось, что очень востребована. Это новая специальность, которую мы ввели, и уже поступила, вернее, подали заявление на эту специальность многие. Кроме того, у нас появилась новая специальность операционная деятельность в логистике. Ам та фӕсивӕды уарзондӕр дӕсныйад у хӕринаггӕнӕг. Бирӕтӕ сӕхи фӕлварынц туризмы. Ацы аз колледж райсдзӕн 300 адӕймаджы. Исӕн компани ахӕсдзӕн 15 августы онг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны Терчы былгӕрон саив кӕндзысты. Уым ныртӕккӕ цӕуынц улӕфӕн бынат саразыны куыстытӕ. Йӕ фӕзуат 22 гектары. Ам уыдзӕн чысыл цад, хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, скейт-парк, фонтантӕ, фистӕгӕй ӕмӕ велосипедыл цӕуӕн фӕндӕгтӕ. Ӕрвылбон объект архайынц техникӕйы 20 иуӕджы. Проект сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 360 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты президенты фӕстауӕрцы фондӕй. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц 2024 азы кӕронмӕ. Параллельно с этим идет корректировка проекта, потому что проект был выполнен несколько лет назад. В связи с этим поменялись сейчас за это время какие-то нормы, какие-то пожелания появились у района, у жителей правобережного района, у жителей города Беслан. То есть они сейчас учитываются, вносятся изменения в проект. На сегодняшний день мы уже нарезали все дорожки, почти 90% выполнено твердое основание покрытия. Брусчатка у нас уже заказана, она ждет уже своей очереди. Приступим скоро уже к его укладке, к поребрику. Также приступим к брусчатке, к укладке. Также заказаны все материалы касаемо освещения, все санузлы, брусчатку, как я уже до этого повторял, гранитное покрытие, которое под пешеходную зону идет, она у нас тоже закуплена, складирована. Все остальные моменты, которые есть, у нас остаются недозаказанными скамейки, фонтан и амфитеатр, потому что они поддаются сейчас корректировке. Мы не знаем, какие они будут, и как нам представят документы, мы обязательно это тоже дозакажем. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд музыкалон бандон. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ йӕ репертуары ис ӕрмӕст ирон зарджытӕ. Уырдӕм хауынц 3000 композицийӕ фылдӕр. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон у фехъусын алы фӕлтӕрты зындгонд зарӕггӕнджыты сызгъӕрин хъӕлӕстӕ. Се хсӕн Суанты Ким, Медойты Светлана, Баллаты Владимир, Тайсауты Олег. Фидӕны ма фӕзындзӕн 10 ахӕм бандоны. Сӕйраг нысан у ирон музыкӕ ӕмӕ аивад парахат кӕнын. Махӕн нӕ проект Старбарс райгуырди ирон ӕвзагыл. Нӕ тыхтӕ здыхст сты уымӕн, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг махмӕ кӕцы ӕрбахӕццӕ нӕртон эпосы, кӕцыуыл фыстой Хетӕгкаты Къоста, Гӕдиаты Секъа, Джусойты Нафи ӕмӕ Джыккайты Шамиль, цӕмӕй баззайа не взаг, цӕмӕй нӕ республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ ам чи цӕры, уыдон хъусой националон ӕвзагмӕ, ирон музыкӕмӕ, ирон сфӕлдыстадмӕ. Ног фӕлладуадзӕн бынат. Егъау рацарӕзты фӕстӕ байгом Олимпаг парк. Спортивон фӕзтӕ, ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ тынг кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы фӕлгӕсӕн цалх. Парчы зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат ссардзысты куыд сабитӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фонтан ӕмӕ цалдӕр бӕласы бӕсты ам ӕрбынат кодта егъау хиирхӕфсӕн парк. Алы кары адӕймаг дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ равзардзӕн 13 аттракционӕй. Се хсӕн ис куыд хуымӕтӕг, афтӕ экстремалонтӕ дӕр. Карусельтӕ, тир, батут, спортивон фӕзтӕ, сабитӕн паровозтӕ, херытӕ, хӕдтулгӕтӕ, автодром, сӕйрагдӕр та фӕлгӕсӕн цалх. Парчы къахвӕндӕгтӕ арӕзт сты сӕрмагонд уӕлцъарӕй, улӕфӕн бынӕттӕ дӕр иууылдӕр аивгонд. Фӕлгӕсӕн цалхӕй уӕлдай адӕмы цымыдис кӕны аттракцион 360, зӕгъгӕ. Олимпаг парк республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн уарзон кӕй суыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Очень хорошо для детей, потому что здесь много где их можно развлечь, особенно таких маленьких. Вот. Детям нравится. Вот она в фонтане у нас не хотела туда уходить. Ну вот мы ждем сейчас на карусельку как раз. Она уже туда рвется и очень нравится. Так что мы очень рады, что у нас такой парк появился. Парчы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй улӕфӕн бынат байгом кӕныны мадзалмӕ саккаг кодтой мин адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай – сабитӕ. Все аттракционы проверяются механиками, после чего я сам прохожу вместе с ними, проверяю еще раз, оператор проверяет. То есть ну, утром где-то три проверки минимум проводится. Плюс ко всему, каждый раз перед тем, как запустить людей новых, какая-то проверка идет. Рацарӕзты куыстытӕ цӕуынц дарддӕр. Ам раздӕр ӕмтъерыйӕ цы бӕлӕстӕ задысты, уыдонӕн сӕ бынӕттӕ баивтой ӕдӕппӕтӕй 240. Цъӕхфӕлысты ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты дарддӕр, уӕдӕ ма аттракционтыл дӕр дыууӕ бафтдзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт, уыимӕ социалон хуызӕгты. Дзӕбӕх ут!